Sawi sapailiya, nai naipailiya Tiprasarokni kokthai kothoma. Obo hai kheno tini thangwi sogwikha kokthum thumnai, koktwma thumnai. Gumoti district ni Kila under block Thum kamio thangwi sogwi nukha belaino uanamasingcha. O Thum kami amchaini lukurok nokbar watwi phaiwi nukhung hukung kwmaui thangwi bo sana jaga kwrwi, sanani jaga kwrwi, thangnani himnani lama siya wngwi tongma bai tini obo hai khe ma tongkha nok nukhung hamya khaino. Obo hai kheno sai mankha o koktwmarok. Tabukle satai khlaikha o Tiprasa neta hinjaknairok chongmari gana, election gana hinkhe hinkhe o Thum kamio thang thangwi vote sanlaio, haiya khe ba yasi kongsani chongmari kwplai khainani bagwino MLA montri chanani bagwi vote sanlaimarok obo hairok kokrok kasawino phaio. Vote paikha khe thangwi sogwiya o Thum kamio hai hwnwi bahaino sai mankha. Khorok bwswk tong nwng nogo? Norok khorok bwswk nukhung khai tong? Tak de? Tak ba kothang se ongkha. Bwsa masa? Bwsa boro pori? Ter paisugo. O, aro to ton na, oro to laisi pori. Mo. Oro iko obo tamo Balwari school to? Obo bahai khe tangkha? Aswk sorok hamya ba lahar hamya o. It rok bahai khe tubukha? Lebar bara tubukha. Sabo tangphai o jaga? Mo, thuruksa. Bapre. Koi poribar, koi family tong o para o? 48. Nwng la bom hai khe rang ajiui bom hai khe cha nukhungo? Bode? Ang ba, ai, bolong bo, mai khuno tane hai bayat lang kha kila. Kila bo? O, hatai kusu o himui da thangwi phal. Aswk jora gari phaio. Nini bung tamo hwnkha mo? Durgo Bahadur. Hambai.